Bonsoir les amis de GS4. Ce soir, je vais vous lire une autre légende du peuple aborigène d'Australie, un petit peu comme celle que je vous ai lue, La couleur des oiseaux, la dernière fois. Êtes-vous prêts? Vous bien installés comme Pitou? Alors on est prêts? C'est parti. Kookaburra, l'oiseau d'Australie. Près du mont Anne, sur le plateau de Kimberley, en Australie, dormait Kookaburra, l'oiseau. Au temps des rêves, bien avant que les hommes n'apparaissent, la terre était plate et seuls les animaux existaient. Personne ne les chassait, personne ne les traquait et personne ne posait de pièges pour les attraper et les manger. Ce temps-là était comme un paradis et les animaux vivaient en paix. Cependant, la terre ne connaissait ni les jours ni les nuits. En réalité, il y faisait toujours presque nuit. La faible clarté venait de la lune et des étoiles. Inutile de vous dire que les animaux avaient dû s'habituer à vivre dans le noir. Et ce n'était pas tous les jours pratique. Mais les jours ne leur manquaient pas puisqu'ils n'avaient jamais vu la lumière du soleil. Un jour, Kookaburra, l'oiseau, et Uluru, son ami l'émeu, longeaient une rivière. Ils regardaient tranquillement la rivière. Pourtant, chemin faisant, ils se mirent à se quereller. Puis ils en vinrent aux coups de bec, aux coups de patte, et finalement Uluru insulta Kookaburra. C'est alors que, pour se venger, Kookaburra se rua sur le grand nid d'Uluru. Il y saisit le plus gros de ses œufs et le lança si haut dans le ciel qu'il finit par éclater en 1000 gerbes de feu rouge et or. En l'espace d'un instant, la terre se trouva éclairée et pour la première fois, les animaux purent admirer toutes ces merveilles. Des montagnes, des fleuves, des collines, des arbres. Les animaux en étaient tout abasourdis, tout émerveillés et tout heureux. Puis le ciel redevint comme avant. Les animaux trouvaient ça bien triste. Mais dans la nuit étoilée, l'esprit de l'ancêtre créateur veillait. Il se dit que les animaux seraient certainement heureux s'il installait la lumière dans le ciel. Alors, il ramassa des herbes, des brindilles, des branches bien sèches pour former un grand bûcher. Avant d'allumer le feu, il pensa qu'il serait bon de prévenir les animaux afin qu'ils ne soient pas trop surpris de tant de lumière. L'esprit de l'ancêtre créateur appela Kookaburra dans son sommeil. « Kookaburra, Kookaburra, je suis l'esprit de l'ancêtre créateur. Je vais allumer un grand feu dans le ciel pour que la lumière inonde la terre. J'ai besoin de toi pour prévenir tout le monde. À l'aube, tu pousseras ton plus clair et plus puissant cri et tu réveilleras toute la contrée du plateau de Kimberley. » Et Kookaburra continua à dormir. L'étoile du matin apparut dans le ciel et ce fut bientôt l'heure pour Kookaburra de se lever. « Réveille-toi, Kookaburra l'oiseau, dit l'esprit. Allez, vas-y, pousse ton cri. » Kookaburra l'oiseau s'envola, se posa sur la plus haute branche du plus grand arbre et là, il lança son plus beau cri. Ce cri ressemblait à un rire un peu bizarre, mais c'était tout de même un beau cri, sûr, précis, qui réveilla tous les habitants des alentours. Alors tous assistèrent au premier lever du soleil. Le bûcher de l'esprit commença à briller doucement. Ils assistaient au premier matin de la terre. Le ciel rayonnait de couleurs douces comme toutes les branches
s'embrasèrent dans le bûcher du ciel. La lumière devint de plus en plus belle et claire. Ce fut midi. Les animaux admiraient tout ce qui les entourait, découvrant tellement de belles choses, ne savant plus où donner de la tête. Tant de merveilles étaient à admirer, tant de choses qu'ils ne pouvaient pas distinguer, alors qu'ils vivaient dans la nuit. Ils étaient au comble du bonheur. Le bûcher se consuma tant et si bien qu'au bout d'un certain temps, il commença à diminuer. C'était la fin de la première journée de soleil. Le feu s'éteignit et il ne resta plus que quelques braises. L'esprit était là. L'esprit alors recouvra ces quelques dernières braises pour les protéger pendant la nuit. La lune et les étoiles apparurent comme avant. Seulement, maintenant, la nuit n'allait pas durer, car au petit matin, l'esprit, l'ancêtre créateur, soufflera sur les braises et rallumera le feu. Le soleil pourra se lever de nouveau. Depuis ce temps, tous les matins, Kookaburra l'oiseau pousse son cri et l'ancêtre créateur souffle sur les braises pour que jour et nuit se succèdent éternellement. Voilà, c'était l'histoire de Kookaburra, une légende du peuple aborigène d'Australie. J'espère que vous l'avez aimé. Je vous souhaite une bonne fin de soirée, faites de beaux rêves, et demain, ce n'est pas moi qui raconte l'histoire. Regardez la vidéo de Céleste sur l'histoire du petit ornithorynque. Je vous souhaite une bonne fin de semaine et à bientôt. Au revoir les amis.